Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantaka cha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Tío Pedro, maypitaq kashanki? Awichuy wañurqapun. Yaw maqt'itu uyarimuway! Suyarimuway manachu chaypi yuraq q'ala españolkunata pasaqta rikunki! Suyarimuway! Ajinatamin chayqa awichunta wañuqta rikuspam Simón k'ajo waynituqa sinchi waqaspa llakispa uy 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 nisparaq lluqlla uyantinraq Qusqu llaqta larumanqa purishkallarqan. Ima chawichuymantata Mana nuqa kutishaymanchu, mana purinay. Ay, Pitaq kanki? waqay. Manam qunqasqachu. Cleto awichunpaq qhasqunlliq chaqay hina sirasu hinaraq husk'usqa, kunturpaq llik'isqan hinaraq sunqunqa kachkarqan. Allin p'unchay kachun. Allin p'unchay kachun, wayni. kaypi? Kay apashani kay Qusqu llaqtaman. Imamantataq qan waqasanki, waynito? Haqay españolkuna awichuyta wañurquchin. A ver, chayta astawan parlariy. Pitaq chayta wañuchinman yachankichu? Ari españolkuna ninmi. Ah, españolkuna. Españolkuna. Españolkunawanchu qan purisharanki? Mana, awichullay iskaynillayku purisharqayku hina chay taripamuwanku. Manachu qan yachanki, wayna? Maypichus kay ñanpiqa purisharqanku kay españolkuna. Chaymantapis 20 soldadokunapiwan. Mana Ancha yachas- yachanki qan, wawa. Mana, mana yacharqaykuchu, formal purikusharqayku hinalla ukhurirqamunku. Ah, kunan yachanqaku. Nuqayku chay españolkuna qatirishayku. Qhipatataq hamushkan athun umalliq Inka Tupac Amaru. Kunanmi yachanqaku chaykuna. Ari, hinapuni. Kunanri imatataq ruwankiri? Maytataq rinkiri? Qusqu llaqtata purisaq. Imaq? Kay imach carta nillanku chayta apanayku karqan chay iman sutin Tupac Amaru nin chayman. Ah, ya, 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 ya. Chikaqa qan chay qillqata apashanki. Ari? Ah, allinpuni chay, allinpuni. Allinpuni waway. Ay, hina karqan chay. Kunantaq kay hina waqaspa chayaykapushani. Awichuypis maypicha kakushan. Ugalach qhawashawanmanpis sapallay kunantaq puriykushani. Amaña waqaychu, amaña kunan, kunanmi rinki kay ñanta chiqanllata rinki. Chayta hamushkan athun umalliq Inka. Chayman chay qillqata qan haywachinki. Chaymantataq paymin allinta pusasunki. Ari, hinapuni wayna. Entendinkichu allinta chayta? Ajá. Intintishani. Entonces, waynito, tupananchis kamana. Huk p'unchaykama. Nuqaykupis kayta purinayku. Tupakunanchiskama wayqiykuna. Ch'isiyayku chhaqaniqmantaq. Ña intipas chayqa chinkayapusqaña. Chhaqayta hinaraqmi phuyuqa phuyuykamushkarqan. May karumantataq mari chayqa q'ejo q'ejun uyarikamuspa kashkarqan. Aspa chhaqay lunar de oro nisqa urqu kinraytan chayqa haykuyamushkanña paraqa. Pedro Willka pasaq soltarunkunaqa wakiykuchikushkarqankun. Taparari nisqa chhiqan k'uchupi puñunankupaq. Chaypiqa ch'ukllakunata ruwarparisqanku kay hatun llikllakunamanta, hinallataq chayqa costalkunamantapas. Murun urquchapis tiyakuni, murun urquchapis tiyakuni. Ch'ullalla machayta michikuspa, ch'ullalla machayta michikuspa. Hatun sombreruyuq chayaramun, hatun sombreruyuq chayaramun. Contribución mantasta puriwan, contribución mantasta puriwan. Ratapamantas punchituypas, yanaqaramantas q'uqituypas. Mistita chachuta manchanichu, españolkunata manchanichu. Wayqiykuna! Wayqiykuna panaykuna! Manaraq españolkuna! Kay pachamamanchisman saruykamusharqan hinaqa nuqanchispaqqa hinan sumaq tusuriy takiriy karqan. Paykunaqa ayninakuspa llank'arqanku, mink'arikuspan llank'arqanku. Ch'ullachuamanta mikhuspanku ñawpaq awilunchis machulanchisqa kunantaqmi españolkuna chayarimusqanmanta pachan wayqiykuna panaykuna chaqaymi natuqukunaman aparisqa wayqinchiskunaqa wañumurqan wayna wayna manan paykunapaqqa llank'arirqanñachu uywanchiskunapas qichurisqa chaqranchiskunapis hallp'anchiskunapis paykunaq makinpi kama karqan. Ancharaykupin wayqiykuna nuqanchisqa kunan maskhashanchis uqtaq kawsayta manañan rikunqachu wawanchiskunaqa nuqanchis wañushun hinaqa qhipa hamuqkunaqa manañan rikunqachu paykunaqa yarqayta ñak'ariyta manan kanqañachu corregidor cacique paykuna suqaspa llank'achiq paykuna suqaspa uywata hina qatinaqaq. Hinallataqmi wayqiykuna Diospaq ñawpaqinpiqa españolkuna Diosmanta kama parlapayanchis rimayninchispitaq yaya ninchis chayqa manan paypaq ñawpaqinpiqa ni misti ni runaqa waqchu aswanpas ch'ullallan runaqa paypaq ñawpaqinpiqa wayqiykuna. Hinallataqmi kunan tuta huch'uytawan takirikusunchis huch'uytawan tusurikusunchis hinataqmi ripusunchis imaraykuchus imanchiskunapis qhawatapinanchismi kashan. Umalliqninchis ari umalliqninchis Inka Tupac Amaruq chayamuyninta nuqanchis kunan kaypi qhawarinanchis paytan hatun q'uchurikuywan chaskirishunchis kay Azángaro llaqtapi wayqiykuna. Chayqa kunan p'unchaymantaqa manañan ni pipis ama tusuychu ama takichu niwasunchu masta tusurikusunchis wayqiykuna panaykuna. Rakichata churaykuychis. Ari, Pedro, nisharqayki Imata rimayta munanki nuqa Manuela? Nishayki hinapis imanasuntaq astachu kay ayllupi qhiparipusun? Imanasuntaq kay soldadokunacha sayk'unqanku manachunan qhipayta atisunchu. Hamuy Pedro. Uyariy Manuela. Ari. Imaqtintaq hamunki kay wayqiykunawan? Kunan rato takishani paykuna kusisqa kashanku chay horas. Ari, Pedro, hamuy. Wasita waykusun hasta. A ver, haku. Haku, haku. Chaypitaq mari tukuy runapas kusisqa kasharqanku. Hina qhari hina warmi kay hatun awqanakuyta tukuchispa. Ch'ukllakunapis munay ruwasqa kama. Chawpi chawpipitaq Pedro Vilcapasaq hatun kamachinan ch'uklla tarikurqan. Hawachiqaniqtaq mari chayqa ancha munay sumaq k'achanchasqa tarikun kay hatun intiwan churaykusqa. Hinallataq Inka wiraquchaq unanchayninwan k'achanchasqa. Ukhunpitaq chay k'uchularupi wakichisqa kasharqan huk munay sumaq puñuna. Chaypi paykunaqa samanankupaq. Imapaqmi waqashawanki Manuela? Imatan niyta munawanki? Niway. Ay, Pedro, cólera shankichuna? Chutan waqashawanki. Imapaqtaq p'inqatari urqumanki? Imaraykutaq hina kashanki, Pedro? Imanasunkitaq? Manachu rikuyta atiwanki? Nuqatan wawaykitawan. Imanasunkitaq? Aswanpis ripusaq. Ripunayta munanki hinaqa ripusaq ari. Papay, mamay, amaña chawaychischu. Ama waqaychu wawitay. Hinapuni ari. Hinapuni imatacha munan. Yaw, Manuela. Ima ninki? Imakunacha kashan ari? Manachu yaw. Manacha rikuyta atiwanchischu. Yaw, warmi. Kay p'unchaykunapiqa kashanchis awqanakuy p'unchaypin. Yachani chayta, yachani. Españolkuna warak'ay p'unchaypin kashanchis. Qampuni mana rikuyta atiwankichischu. Aswanpas nuqaq yuwariyninmantaqa manan niyta munaykichu. Imata? Sunquy ukhupin waqaycharqani aswanpas kunanmi nisqayki. Kunanmi nisqayki. Ama saqiwaykuchu. Yuwari yawarmi. Haqay corregidor satapas makinchismantañan ayqiwanchis. Aswanpas nuqaq pinsayninmantaqa qanchunan willaqatawaq karqan. Chaychunan ayqiwanchis corregidor satapas. Ari. Imaraykutaq chaykunata niwanki, Pedro? Imanasunkitaq yaw? Iskay uyayuq hinatachu qhawawanki nuqata? Qallarisqaykimantapacha nuqa qanwan kasharqani, chay hinata niwanki nuqata. Imaraykutaq hinata niwanki? Riposapuni ari, chayta munaspaqa hina. Manuela. Ima chay hinata tatayki niwanki? Manuela. Imaraykutaq hina kashan? Manuela, Leonarda. Ima ninki? Manuela. Amaña ch'aqwasunchu. Amaña haykusunchu maqnakuyman. Ya. Aswanpas kay p'unchaykunan nuqanchispaq kanan, Manuela. Ari, uyari, wawitay, uyari. Ch'ulla runa hina puririnanchis. Chaytaqa runakunan nuqanchista chiqnikuymanta imaymanata rimarin. Ari. Manan chayta nuqanchisqa umanchisman churananchischu, Manuela. Ya, hinachi kanqa chikaqa. Aswanpas kay nuqanchispaq maqanakuyninchis awqanakuyninchisqa warmiypaq wawaypaq t'aw kawsakunanpaqmi nuqaqa maskani. Nuqaqa taytaymanta mamaymanta mas chaqayniqman munasqayqa warmillaymi wawallaymi manan kanchu waqqa, Manuela. Ya, Pedro, allinmi hina kanqa hinaqa. Si qanta saqirparirqayki kay p'unchaykuna sapaykita chayqa. Ari, sapaykuta wikch'uwankichis. Pampachawayari, qanma yachashankiriki. Nuqaqa manañan kanchu. Ari. Chikampas, p'unchaykuna nuqaq qankunawan rimarinaypaq sinchi purinaykuna puriniyqa hatunmi. Karun yachashanki hina mamacha. Hina chikanqa chikaqa. Corregidor satapis ayqiwanchis, chayqa nuqanchispaqqa uq fracaso hinañan mamacha. Ari. Chaykuna rimasqaymanta pampachaway. Ari, pampachallasun chay imanasunmantaq. Hinallataq. Ay, mamay, pampachayki, Ari, papay. Waway, Leonarda. Ari, wawitay. Amaña waqaychu, waway. Hina chikanqa, wawitay. Amaña Puñukamullasun. Amaña waqaychu. Qankunawan puñuyta munashani. Ari, puñukamullasun, amaña waqaychu, wawitay. Kaypin tukukapunqa. Qoncho hina pasaqapuchun. Ay, ch'aqwayninchiskuna. Ahina mamacha, kachu. Ahina, ahina kachu. Ichataq mari, mama Juanaqa kay muru urqu larumanqa khuyayta, llakisqa, waqaspa suyasharqanku. P'unchaypis hinallataq tutapis mana musqhaytachu puririyta qallarirqan. Imaynataq payta saqiyman, nuqa payta saqiyman, imatataq qankuna chaypi rimapayawankichis, ama chaykunata rimapayawankichu. Imaraykutaq mana usqhayta saqin, mana usqhaytachu kutimun, mana usqhayta kutimun chaymanta llakisqa shunqashanki, pay asanqantari. Chayta. Imash rantirakamunki, tuparamunki, aw decretowanpis. Asanqan Chayta. Ña kutiramunayni, mana kunankama kutirimunchu. Imacha amaña kaypi kashan, yanqa waqashanki. Asanqarullantapuni chamushan. Mayllapi ña chayarqamuyta ñacha, imata imanan. Amaña waqaychu, Imata pasanman, ama imaman imapas pasanqaychu, Chayta. umachiwaq. Manallapunichu. Qankunaña. Nuqaykun qhasaqku. Qhawashankichu kaykunata. Nuqaykun qhasaqku. Qhawankichis chaykunatapis qhawaripuwankichis qankunaña ari sipaskunam hinachu Andrés, kaychis. ñapaykapanki qankunaña. Chaykunata rimapash. Achay, achay. Andrés, napayapanki, nuqayku pataykumanta. Ama waqankiñachu, qhawallayña. Nuqaña, nuqaña, qankunaña sipaskuna. Nuqayku kayku Tupananchayña. Ñuqllakisqa, Simón q'ajuwaynituqa chaypaka apachikuy lluk'irisqa, astawan purishkallan. Huk liwa puriy urqu muyuriypitaq. Haqaynachuna, chaqay tukuy runakuna, haqayña riy tupaq amaru. Hayqa. Ay, maypich kashanpis tupaq amaru ari. Mashkhasaq chikaqa. Pitaq kanki? Maytataq purishanki? Riy tupaq amaru, hamuy! Tupaq amaru, hamuy! ¡Vamos! Wayqey tupaq amaru, hamuy! Kay tiqninchaypi allin mat'isirasqata hatun willakuyta apachkarqan. Simonqa jovenitoqa arí richkarqanmi yuraq caballo sillamanta. Hinaspataq ancha kusisqam sunqunpas llanllarirqanmi. Hinatan payqa Tupaq Amaruq ejercitonman rikuspaqa payshaq kusisqallaña chimpaqata yarqushkan. Inka tupaq amaru! Pitaq chay, pitaq chay, imanantaq? Muru urqumanta pacha nuqa hamushani. Tío Pedro Willkapas qillqayta apachiwan. Allinmi, wawacha. Ancha allinmi. Hamusqayki. Kay, kay, kay. Kallpachasqa rumi sunqun kanki, wawacha. Huk pachakunapin ayllunchiskuna añaychasunki ancha allinta. Huk qullana wamink'an kanki wiñaspaqa. Chay mana sapallaychu hamurqani, awichuywan hamurqani. Kushkañanpi awichuyta wañurquchin españolkuna. Chay kawallullan pasanpuni nuqatapas yaqa wañuchanku. Payqina wañupunllapi imaynatachari. Ikiraqmi awichuyta wañuchin. Wawacha, uyariway. Maypachachus kuranqa taripashanchis qhispiyman. Chayqa pisiñayan kachkan. Ñuqanchisqa chay runakunatan wich'usunchis kay llaqtanchismanta, suyunchismanta. Chaymi qhispiyman taripasunchis. Chay q'arakunata manañan kaypi ñuqanchis tatichinanchis. Llaqtanchismantan lluqsinqaku. Chaymi wawacha qanqa allinta chayta yuyaychanayki. Kunanqa purinkichu chay chay españolkuna wañuchiq. Chay awichuyta wañurquchin haqay kuchikuna. Yachanqakuna hatun kasqaynaqa imata hina huk'uchata hina sarurqusaq qampaqqa. Siq'urqusaqpis allquta hina warkurqus chay patakunaman. Mana chayqa hinachu kanqa awichuyta, munasqa awichuyta wañurquchinku. Haqay kuchikuna wañuchin iman siqsinpis. Siqsin hinaqa imatapas wañuchinkuma. A ver, a ver. Wayqaykuna. Rumiñawi. Hamuy Rumiñawi. Ari. Maypi kashani. Rumiñawi, uyariway allinta. Imatataq uyarisayki? Runaykikunawan iman. Kay wawachaq machulanpa hayanta uqharimuychis. Juntasaqmi kamachikusqayki. Asangaruman. Ya. Juntasaqmi kamachikusqaykita. Rey Tanki Inka. kamachisqayta. Ari. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.